Le virus du Covid. Désolé si je masculinise cette appellation. La Covid, c'est pas sport. Donc le virus du Covid est devenu résistant. Résistant à quoi? Aux défenses immunitaires, aux vaccins, enfin la plupart, aux traitements, la chloroquine, c'est ma cousine. J'en prends acte. J'en prends acte, mais de là à l'enterrer au Panthéon avec son terrible cortège, il y a un pas que je ne franchirai pas. Ah, t'as pas compris. Ah, désolé. C'était pour le Happy Few. Happy Few, le chien.